Miłość wstaje pierwsza i krząta się po głowie, porządkuje obrazy i kolejność uczuć. Siebie usuwa z drogi, stara się stąpać tak cicho, jakby jej nigdy nie było. Nie dotykam jej ranną, taką mamy umowę i czekam, żeby się rozmyła w monotonii pamięci nielojalności czasu. Czekam, żeby wreszcie nie czekać cały Boży dzień. Nadchodzi wieczór i co dalej, drogi Lao Tzu? W tym miejscu zacinam się i konfunduję widownię. Te przymrużone oczy chińskiego kota. Zawsze w tym samym miejscu zmroku przechodzę na drugą stronę słowa za obraz. Tam nie ma pojęcia samozaćmiewania. Jest wejście w światło, jedna pora czasu i jej twarz ufna, nieponiżona, na wysokości naszych oczu i ust.